Ima. Bugole jije betsanko ni moro bangono. Dr. Chakwera. Maria Kambuzi. Makansala watu ndani. Mwezoma warizarani. Ndigari Chakwera. Pajaruri kuli running made strike mbambande virumbiko mumba. Sijo chokoli. Chakwera. Bwana President Tamvani kulandiridwa pano pa Mitundu Secondary School pa college mama wangati uno kuno kodwera la gogo achiseka. Kulandirani ulemu okulu inusa amayi afuko la dziko lino mama Monica Chakwera. Ulemu wa Secretary General Richard Chimwendo Banda komanso komiti yonse National Executive Committee. Nduna zaboma zomwe zili pano. A regional chairman chigawo chapakati maboma 12 Honorable Patrick Zebron Chilondola Chairlady Mama Wende Nalumo komiti yonse ya region. A DC achibwana lekani mwase kuno kumawa kwa Lilongwe landi anulemu ndi komiti yanu yonse. Anyamara akuluwana zikomo kwambiri talandira moralo zikomo kwambiri. Chepetsanko ni moto pang'ono chepetsanko ni moto zona tikudziwa runi nosangala kwambiri. Dzanja pamwamba kwacha. Bwana President motamangira nthawi mundilole napemphe agogo asinyo chief chiseka kuti akulandireni dera la kuno kuti anthu akhala na uwanja. Oyamba ndipereka ulemu kwa President athu Dr. Makase Chakwera. Ndipereka ulemu kwa amayi afuko Madam Chakwera. Ndipereka ulemu kwa nduna maboma ang'ono amene sali mnembi Richard Chimwendo Banda. Ulemu upite kwa nduna zonse zaboma zimene zasonkhana mawano. Ulemu atisi kumenso regional governor ulandirane ulemu. President ine ndafuna ndikuthokozeni. President inu mwapanga zinthu zochuluka zimene sitingathe kuyankhula zonse zimene mwapanga Malawi muno. Pa zonse zimene mwatipangira Malawi muno choyambirira sitifuna kuyiwala mmene mwayisinthira tauni wa Lilongwe. President ndi zinthu zovuta kuthokoza kwake makamaka tikaona mmene tauni ya Lilongwe musadiki muno mmene inatsalirira inu msanambe utumiki. Mmene anali ovuta kuchoka pa 18 kuti tifike pa bwandilo zimatitengera 7 hours. Ndiye tinali kuyankhulana wina ndi mzake kuti kodi inu mukuti mende ameneyo zizikhala bwanji inu msanabwere. Ndipo ni ili linali pemphero tele inu mumavumbuluka choyambirira ngakhale mudapeza mavuto ochuluka mudakaona kuti koma tikonze tauni ya Lilongwe. Ndiye tsono tauni yomwe ikonzani amene adakachona kwina kwake atabwerelero amene asanafike kwa zaka 5 izi adzadzudzumuka kuti kodi ndafika kuti tauni mwayikonza. Komanso simbalekele pomwe si tauni yokhayo ngakhale kumidzi mwachita zinthu zochuluka koma anthu ena chifukwa cha mtima ukaduka chabe sangathe kuona zimene mwachita. Mafuna ndinene ntchito yayikulu imene mwachita kumidzi uku. President mwamanga maprimary school buloko aliponse pamene mungapeze sukulu ingachepe bwanji mukapezepo sukulu buloko ya nyowani ziwiri kapena zitatu zimene zimbuyo mukunalibe. President pamene mukuyenda inu mkhala mboni madambo onse aja amativuta maolokedwe
madambo onse ajana lintimila rotopa ndapake apulezidenti madambo tonse mwakonza ndipo inu mkhala mboni chifukwa lero inu muyenda kumeneko mlatuli wonse umene muwone ndi ntchito zamajani sanachitepo wina. Apulezidenti chimenechi chikukwana ndithu iwo kukuyamikani kuthokoza chifukwa chalangizi chimenechi anthu ena gatira kuchona kuti patsalangizi mapiye onse Malawi muno woriphunzitsa kupanga fereleza tokha aliyonse ali numboni ferelezayo kumugulitsa ntchito akuposa kushopo. Apulezidenti ine mari ndiyamike ngati mfumu chipambano chathu timonda kumindako mindayi muyiona apulezidenti muyiona ngati minda ndithu koma chifukwa chakuwilikiza ferelezo sabuside amene tathila mundamu minda yosatapseleza pano pangakhale utatuzale koma ferelezo ulibe walakwitsa izo zinafunika vumbulutsa inu nkubwera nkutirumizira alangizi kati mdakaphunzitsa kuti amatika apangani fereleza ena akhala obwezeretsa chonde tazilandira ndi manja awiri mafuna kuti ife mfumu ntchito yathu ndiye ikhale yolimbikitsa anthuwa kuti chakudya chikhale tayale mdziko muno inu ntchito magwira. Apulezidenti inu lero muli nulendo utali chopempha nimafuna chikhale chinthu chimodzi chokha apulezidenti ndi msewu mwadutsawo mati inuso mkhale msewu watha msewu udapangija boma la Kamuzu 19 chakuti ulipo koma chifukwa chakuchuluka kwa magali msongo wadau mangawo misewu ini imene imabwera pambuyo pa msewu idatha yonse msewu Kamuzu inu misewu imene mukupangayi idzakhula kwa zaka ndipo kwa mibajo chifukwa design yake yamapekija misewu ndi Kamuzu vililizani tikayang'ana zonsezo inu simukuchoka mboma. Apulezidenti nsewu ndiwofunika kwambiri iwe ni university kumene kumabwera alendo ochokera maiko ena ku Germany ku France alibe msewu iyi ndi secondary boarding sichokakamiza koma kupempha modzi chipetso kuti ayi apulezidenti pa ntchito zambirimbiri zimene muri muchite koma kumbukirani msewu uno uluvura ukuchuluka ngozi. Pomaliza apulezidenti ndiye nkhule kunezani kuti constituency ino ndiye tsopano bunda constituency mwina inu muli ndifunsa kuti kodi mwakonzeka bwanji pa 16 pamene pakubwera mwakonzeka kodi mafuna kunena kuti takupatsani wana atatu ena makhansala Maria Kampozi mwana wa mkazi koma walimbe mtima ngati mamuna amene takupatsani amene ati mugwirene ntchito ndipo msamkayikire mafumu titamsinika munthu alukwanira uyu. Apulezidenti muli nulendo waukulu talaife kwati nkusangalala kuti mwadzatipondera kuno mukazungulira sipuriwala mmabwera kuno kudzarona mulungu azikudalitsani kwambiri azikoma kwambiri apulezidenti zikoma kwambiri mmanja mwagogo bu dzanja pamwamba kwacha bwana president monganenera gogo constituency ino ndi anyuwani ndipo masiku apitawa kunali mpikisano wa mnyumba Malawi Congress Party kumeneko alatuluka mwana amene anapambana kuti atiyimire ngati member of parliament amene ali Maria Kambuzi
komanso makansala kumeneko alipo mnyamata Kabwazi amene akuyimira wodi ina, komanso mnyamata Botomani amene akuyimira mbali ina. Bwana President, kuno anthu akhozopikisana koma amadzetu onsewo ndi achipani chimodzi cha Malawi Congress Party. Mmene amapikisana analipo anyamata ngati Patiso Matambo, nayenso adagonja adavomereza kuti nayenso abwerere ndipo alonjeza kuti achita support anzake amene adawina. Komanso ndi ena onse amene adalipo anthu pafupi mwina 13 onsewo ampanga support Maria Kambuzi. Mundilole Bwana President, nayenso amalankhula ndithu 2 minutes yokha ingowalandirana President mosamala nthawi Honorable Kambuzi. Kwacha! Kwacha! Watu ndani! Watu ndani! Ndipo tikatani! Zikomo kwambiri. Poyamba ndipereke ulemu kwa inu Bwana President amene muli mtsogoleri wa chipani chathu chokondeka cha Malawi Congress Party komanso mtsogoleri wa dziko lino. Ulemuso wopambana mama wafuko, Mama Monica Chakwera. Tiperekenso ulemu kwa Bwana Secretary General komanso mamembala onse akuneki amene muli pano. Ulemu Regional Chairman ndi komiti yanu yonse. Ulemu wopambana masinyo chief onse amene muli pano. Asinyo chief Chiseka, asinyo chief Chadza, asinyo chief Masula komanso magulupu, mafumu ndi ena onse amene muli pano. Landirani ulemu wanu. Bwana, ine mawu anga siapatali koma kukuthokozani kwambiri chifukwa choti kumbuka kuti lero musangotidutsa apa koma mutipatseko moni. Mmene mukuonera mukuno osewa bwana awa ndi mavoti anu. Kuno chikhalire mu mbiri ya dziko lino. President wa chipani china chilichonse kuno sadambo wina kwayi. Tikamakhala, tikamadzuka, tikamagona, m'magazi mwathu mmakhala Malawi Congress Party. Moti mukamayenda nkumakhala kagonani ndi makekhuri yemwe kuti kuno mavoti onse 41,000 amadalembetsa kuno ndi anu bwana. Mothokoza momwemo ndiyamike kwambiri ntchito imene mwayigwira yopambana kuno potitumizira fetereza wa subsidy mmene akambira asinyo chief aja. Ndife anthu onyadira, anthu othokoza chifukwa cha chimenechi. Koma tili pomwepo anthu adachuluka bwana. Tiganizirenibe ndithu mayinawo. Chaka chatha mayina ena anagonera. Fetereza silidagule. Koma ine tsikana wanu kuno ndilokonzeka kuthandizira kuti katundu achoka kumene amakhalako abwere kuno kuti anthu anu agule mosavutikira. Tili pomwepo tikuyamikaso kopambana chifukwa cha chimanga chimene chakhala chikubwera pakati apa. Posachedapa madzanadzana omwewa talandiranso matraki osawerengeka. Tagawana ndithu koma amene muonera muikhoza kukhala kota chabe yadera lino. Njala idakalipo. Ndiwonjezereni mayinawo. Tili pomwepo tiyamikeso ndikuthokoza kwambiri chifukwa cha college imene ali pakati pathu mmene anakambira asinyo chief Chadza kuno masekondale ngochepa. Sekondale medi nayo ndi ya mitundu yokhayi komanso mitundu CDSS ana adachuluka tusowana okolowera. Mutiganizireko kuti kutsogolo kuno mutionjezera sekondale. Ndimafuna ndikuyamikeniso kwambiri chifukwa cha chikondi chanu chimene mmationetsera kuno. Osewa mmene akambira ndi anthu a Malawi Congress Party koma mopempha materials bwana, makaka achipani ana anu adzidziwika kuti ndi ana anu. Ndi amenewa ndisatalikitse ulendo ndiyamikire ndikuthokoza chifukwa cha kubwera kwanu. Ambuye akuyendetseni bwino pamene mukupita madera ena. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Bwana President, mzimayi wolankhula nganadalowa kale ku nyumba ya malamulo Kawawa. Zikomo kwambiri anyamata ku college. Zikomo kwambiri. Dzanja pamwamba kwacha. Bwana President, amainda abambo nkhani yakwera mtunda. Bwana Regional Chairman chigawo cha pakati Honorable Party Zebron Chilondola. Ulandireni na bwana komanso awuzeni anthu amukana ubwanji pamene tikukonzekera ulendo wa pa 16 September. Bwana Regional Chairman nthawi yanu.
Zikomo kwambiri nkhani yakwera mtunda aliyense dzanja mmwamba. Itikire kwacha mphamvu. Kwacha. Takweza mkote pang'ono. Kwacha. Ochakwera. Ochakwera. Nanga boma. Boma. Fedonse. Fedonse. Maluwa Chakwera wali. Kudepe. Zikomo kwambiri. O president watu. Okondedwa. Dr. Razarus Maikatha Chakwera. Ulemu kwa mama Monica Chakwera, amayi wa fuko la Malawi. Mlembe wa mkulu wa chipani cha Congress Party Bambo Richard Mwendo Banda. Komanso ndi chipani chonse regional chalede mayi wende nalumo. Komanso ntero kuti nonse ogwira ntchito zaboma omwe muli pano mafumu athu landirani ulemu. Bwana ntchito yanga kuti kupempheni mulangule chifukwa tonsefe tulangula koma kwenikweni anthu yawa ofuna kumva mawu yanu bwana. Bwana mdabwera kuno kudzawapempha anthu yawa kuti akalembetse. Wanthu watu odalembetsa takwezeni manja anthu amene mdakalembetsa bwana aone. Nzotero tu bwana nzotero. Anthu odakalembetsa koma kulembetsa uku ngani yake nja kuti ofuna kuti akavotere inu kuti mupitirize kulamulira dziko lino. Ofunanso kuti akavotere Maria Kambuzi official candidate wa chipani chanu bwana cha Malawi Congress Party. Ndipo ofuna akavoterenso makansala. Bwana ine ndimadzoto simutekeseka. Inu simunthu otekeseka. Akamayankhula wanthu mmangokhala chete zimalowera uku kupatulukira uko koma mudziwa chimene muchita. Koma ndifuna nkuyamikireni chifukwa chakasankhidwenso ka running mate. Nonse amene muli chakumadzulo uku mungona pa chigalimoto icho. Ochakwera oloneka bwino kwambiri. Running mate aonekanso bwino kwambiri. Zili bwino twati. Pena kamaona zipani zina umatekoda kamasankhana running mate pena odakumana kuti anthu amenewa. Komanso nkudzafika nkhani pakuti candidate osatuluka nkumakatsogoza running mate ndi amene aziyenda. Komanso munthu wake nkukhala wambiri zoyipa. Nkhani imeneyo bwana njasukulina. Kwacha. Kwacha. Bwana president ndifuna kuti ndingokamba chinthu ichi kuti ndiwakumbutsa zibale wanga kuvota nkuyambira 6 o'clock ndipo tidzalekeza ma 4 o'clock. Chimenecho bale wanga kuno tisaiwale. Tisalenge chinthu mwachizolowezi. Bwana watu unena kuti opitirize. Koma kuti opitirize tikatuluke ndipo nthawi tikayigwire. Bwana president tisanguti kuyankhula kokoma wanthu yawo wafuna kumva mawu yanu. Nthawi yanu bwana president. Zikomo. Kwacha. Pano tumpa hedikora ya maphunziro pano. Pa hedikora ya ulimi pano. Ukaona uku secondary. Ukaona uku university. Asinyo chief chise ndino odala kwa basi. Komanso tikudziwa kuti mugundana ndi asinyo chief chadza kuno kulilongwe anthu fe ndife odala ndipo tikakhala wosayamika nchakuti imwe amakhumudwa
chifukwa kuyamika ni maziko akuti mukhalenso ni zina zimene mulibe. Ndipo ife nchifukwa chake makolo athu amatiphunzitsa tikamakula kuti angakhala akupatse kanthu kakang'ono unene zikomo kumakhala kuphunzitsa chikhalidwe. Ndipo kuno kumakolo athu mafumu athu onse wandandauku wena ni awandandauku amafuna kuti tikhale wana wakhalidwe, khalidwe losungana. Chifukwa ngakhala akatagwira mfumu timadziwa kuti ufumu wakumagazi, koma amagwira munthu amene amati uyu asunga zake. Ndikuthokozeni nonse akuluakulu vachipani kuchokera kulikulu ngakhalenso ku region, koma kuno kufika kuno nkudzapeza candidate wa Nyuwani chifukwa so constituency ya Nyuwani wani. Tithokoze kwa basi chifukwa mwagwirizana kuti mugwire ntchito limodzi kuchita support Maria Kambuzi. Tsonotu phiri la Bunda lili pomwepa apa kumabwera vanthu ankhaninkhani udzapemphera wena ugonera pomwepa. Abusa zikomo chifukwa anthu amulupembedzera dziko lino ndino ankhaninkhani. Ndiye kuti kuno sikungothandiza chabe kuti maganizo asinthike chifukwa cha maphunziro, komanso mitima isinthike chifukwa cha mapemphero, komanso chikhalidwe chikhale bwinobwino chifukwa cha mafumu ndi magogo amene ali apawa. Kamuzu masomphenya ake adali oti college imeneyi ithandizire kupititsa patsogolo ulimi wa makono dziko lonse. Ndipo tizithokoza all right. Naiona mega farm. Zimenane na gogo Africa yonse kuvutika. Chaka icho tinapita ku Msokhano ku Nairobi ku Kenya kukambirana zakuti nthaka mu Africa yaonongeka chifukwa cha makhemiko ambirimbiri, komanso pofunika nthaka imeneyi ibwezeretsedwe kuti izikhala more productive. Ndipo agogo akuzitsata bwino. N'chifukwa chake alangizi amene ali m'midzimu nkutithandizira kuti nthaka ibwerere m'malo mwake, tizikolola zambiri, tizipindula zambiri, tidyetse dziko lino, tidzidyetse tokha, chakudya chizikhala chopezekeratu pa aliyense pafupi. Ndipo masomphenya amenewa ndi amene athandizirenso kuti tikhala ni dziko limene lili nchakudya chabwino, chakudya chosinthasintha bwinobwino, kuthandizira kuti anthu akhale wathanzi, generation ikhale yathanzi yogwira ntchito molimbika, komanso nzeru zawo zili bwino. Wana akuyamba ngakhale sukulu zammera mpoyamba akuchita bwino nkuphunzitsa bwino. Izi zifunika tonse tizigwirizana, tizimvana, chifukwa kutsatira malangizo munthu chimodzi chimene pa moyo wa munthu chimamthandiza. Ukakhala wodziwa zonse wekha, ndiyetu nthawi zina umavika sima m'madzi. Chifukwa amene amadziwa zonse nchauta. Ife tonse tikhoza kuthandizana tichite bwino koposa. N'chifukwa chake tidandaulira dziko lino kuti zimene tayamba kuchitazi ngakhale afumu avomereza kuti zina zasinthika kulilongweku mtaunimu uyamba uoneka ngati capital ya njene, komanso akuvomereza kuti akukumbukira chikale chifukwa msewu tayimawo ni msewu umene udamangidwa kalekale, koma tsopano wasandukanso msewu wakuti anthu auferapo chifukwa waonongeka. Ndiye ndifuna ndinene ichi, mmene tikuchitira mtauni, mmene tikuchitira matauni wena wonse dziko lonse, ngakhale misewu imene tikumanga pali pano
ndi misewu yogwiritsa ntchito tekinoloji ya masiku ano yotiso zinthu zikhale zolimba, vana vathu na adzukulu vathu adzagwiritse ntchito ngakhale ife tachoka. Tiuchitira zimenezi daladala chifukwa tifuna tipereke kwa achinyamata yawa chiyembekezo. Chuma chonse chimene dziko la Malawi tinacho ndi chuma chakuti pogwiritsa ntchito moyenera tikhoza kuthamangitsa chitukuko cha dziko lathu mwamsanga. Ndipo izi zakuti ayi tifuna sukulu zina, tifuna zipatala zina, tifuna zinthu zakuti zithandizira Malawi zikhala zophweka kuchita tikachita zinthu mwadongosolo lotere. Ndikupemphani agogo, ndikupempha mafumu onse, ndikupempha inu nonse amene mdalembetsa. Zimene tayambazi ni maziko wa zinthu zokhalitsa zolimba. Tisalole kuti pobwera 16 September tikabwererenso mbuyo koma kuti zipitirire. Simomwemo nangu. Ndino angati mdalembetsa ndipo mkavota. Mkavotera nda? MP mkavotera nda? Chifukwa kuti kuno sitivoteranso zina zonse aya. Ndiye ine nsadenkhawa tere nkagone mmake khulu yemwe. Mori mkavotadi? Ambuye akudalitseni nonse zikoma kwa basi, zikoma agogo. President wa dziko lino Razarus Chakwera imonso ni mtsogoleri wa chipani cha MCP kumaliza kulankhulatu pano pa Mitundu Secondary School tingodiso mwina pa Bunda College pomwetu panasonkhana zokwimbira wanthu kuwakumbutsa kuti akavotere chipani cha MCP khaye president amene apitanso kumeneku ngati running mate wawo Vitumbiko Mumba ma MP achipani cha MCP komanso akhasalanso chimodzimodzi pa ulendo tsopano kupita pa Mitundu Trading Center. Tikhabe tili limodzi tilandeni ku Blantyre.